Komunidade kapitál Dili kontinua halerik ba eletrisidade mate lakan. Komunidade aldeia Terra Santa, suku Madohi, preokupa ho problema eletrisidade ne'ebé kontinua mate lakan iha kapitál Dili, hodi estraga sasán elétriku sira. Tuir komunidade, problema eletrisidade mate lakan ne'e fó impaktu boot ba povu nia moris, tanba atividade balun tenke paradu. Ahi mate lakan, mate lakan durante semana hirak ninia laran ona, ahi mate lakan, mate lakan ne'e. Maibé ami sente sei di'ak tanba durante iha mate lakan semana kotuk ba ne'e, di'ak tanba mate la to'o 10 menit ka 15 menit ne'e sei moris. Mas ida kuaze loron haat lima ona mai ne'e, ahi mate lakan ida-ne'e oin seluk fali, ahi mate lakan ida-ne'e mate iha kalan to'o tiha fali dadeer. To'o tiha fali dadeer, to'o hela agora hanesan daudaun ne'e mós ahi seidauk moris hela de'it. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e ami preokupa loos tanba ahi mate ida-ne'e demais. Demais tanba kada vez halo ami mós preokupa liu. Iha ahi mate ami-nia oan sira atu estuda, kalan estuda mós la di'ak. Depois ahi mate mós halo ninia impaktu ne'e ba ami-nia jeleira ka ami-nia be koluna ka televizaun sira-ne'e, ami atu asesu mós ba be hanesan debate orsamentu jerál ne'e ka orsamentu retifikativu ne'e ami araska uitoan. Kalan to'o tiha de'it loron, nia dala ruma kalan tolu de'it. Se hanesan ahi lakan, lakan bosok ne'e dala ruma lakan oras 2 3 mate, entaun tenke ser sosa adaptadór ne'e cas lalais tiha. Cas lalais tiha, depois hodi loke. Loke hanesan sira ne'ebé iha aki, sei bele uza. Sira ne'ebé la iha aki, tenke ser hola lámpara Xina sira-nian. Ami hola lámpara Xina sira-nian, hodi mai dala ruma kalan bele leno ba te'in, bele leno ba labarik sira estuda. Se ita sosa lilin mós mohu lalais-lalais de'it. Lilin ne'e kan ita sosa sunu la minutu de'it nia mohu tiha ona. La minutu de'it nia mohu tiha ona. Entaun sosa lámpara. Ita sosa lámpara mós la kleur, ita tenke ser nia bateria la iha tiha, ita tenke ser sosa nia bateria nafatin. Ne'ebé buat hotu-hotu ne'e hanesan loroloron ita buka osan ne'e atu ba ita-nia moris de'it mós la sustenta ida. Tanba osan ne'e ita atu hola fali de'it buat sira hanesan ne'e para haree ba labarik sira. Agora tama 24 jam ona. Hela oras 2 ne'e tama 24 jam ona. Ama sente oinsá? Sente sasán sira-ne'e dois arbiru de'it ne'e kalan soe de'it ona. Ahi mate bee mós la iha tan, buat hotu-hotu mai hosi ahi. Agora ahi mate tiha entaun buat sira-ne'e ambat ba hosi ne'ebé? Sente ayam potong sira hosi sira-ne'e soe de'it ona. Jeleira mate, jeleira mós agora ami-nia jeleira mean ida soe hela hariis fatin ne'ebá ne'e. To'o jeleira mós kema hotu de'it ne'e. La oras mate, la oras moris, la oras mate, la oras moris. Antes ne'e komunidade aldeia 12 de Outubro, suku Comora mós lamenta ho servisu EDTL EP, tanba seidauk rezolve problema liña eletrisidade ne'ebé monu iha aldeia refere. Elga Talo, Leopoldina de Carvalho, GMN.